no mengara kai Mvugo Imana imbwi. nuko Agapapuro. Harimo amakuru y'uru rusengero ruhande rumwe. Ayandi nayubuzutse. amen Sema amen. hallelujah Sema amen. amen Imana irambwiye ngo usiofu. Usifadhaike moyoni mwako. Mimi Mungu wenu nimo ndani yenu. Niko katikati ninaandaa wale wasioniharibisha. Ngarau dunia inawapeleka pabaya. Na inayumanisha ni masa mogai. For God drop prayer nesa fi. Mani ravuze ngo uri kumwe natwe iri hagati muri twe. Ukirategura ngo batazayikoza isoni. Ngo n'ubwisi yinjiye guroha abantu mu kuzimu. Isi kiraroha. Isi kiraroha. Bawe umva chu beteketari notoka yo mbonye isura y'iyoziki zanditse mu nariko ndayirangije nabikurikiranye ni isura y'iterabwoba irarenze iri hejuru ku rwego rw'ejo ngo izahanantura abari kuri rutare nibiziye izabahanantura systeme y'abafreemason n'abailluminate yinjiye mu ikanisa monge akote bedagari yakasi Illuminate na Freemason bafite systeme yitwa demokrasi total. Uburenganzira Abavuga butumwa bakomeye beza b'Imana butumwa bwiza. Barahunze Buraya, barinjiye muri Amerika, babateyeyo, barahunze, bahungiye muri Afrika. Afrika irahagurutse ibyukije umuna umugara. Kindabona imeze kujya kwifarashi yarakaye. Ifarashi sumengira umugara wayo bahagaze nahanga bizosingira nahanga bizoturikira isi yose iturutse Burayi abakozi b'Imana barahunze Burayi bonge egela bahunze bitabahunze Burayi mogela bahunze Freemason na Imana na system satani
So che sta di là. Tome lavoro. So che la roba la bottare. Mataria totale. E l'angolo è che sa. Ma è che sa. Solo ma ankluma. Solo manga la chitta di Boreas. Sema amen. Sema amen. Hallelujah. Sema atukuzi. Atukuzi sema kos. Ayi midio bana ma. Ashani Bwana wa milele wa majeshi. Mwacha wale. Emas. Alumanga ya koka. Hini ni wanga ya kita. Sumi ni wanga ya kika. Doretikika sopa. Taini wanga ya kaka. Alombo mama izolo ba. Hini wanga ya katika sika. Siki sope pere. Taini watari. Ani salame da. Alombo ni tika soba. Ni wili birikiri. Chiwini wanga. Sahima. Understand? Hini waka ya kaka. Chimu mwami ba. Chango metika sika. Nina isa. Anome ngara kai. Buku imani mbi. Nuko. Amen. Sema amen. Hallelujah. Sema amen. Amen. Mani rangu yangu si ofu. Usifadhaike moyoni mwako. Mimi Mungu wenu nimo ndani yenu. Niko katikati, ninaandaa wale wasioniharibisha. Ngarau dunia inawapeleka pabaya. Na inaimanisha ni masa mogai. Furga drop prayer nesa fi. Ani navuze ngo uri kumwe natwe iri hagati muri twe. Ukirategura ngo batazayikoza isoni. Amen. Isi yinjiye guroha abantu mu kuzimu. Isi kiraroha. Isi kiraroha. Ariko ngo nina wangu ngo wako na njia zote za kukwepa cyangwa kuepuka Yego. hayo yote mabaya dunia iliyoandalia kanisa. Amen. Nasema ya kwamba hiyo ni ziki ya kanisa. Hii tumo wakati wa ziki ya kanisa. Hii ni wakati wa ziki. Ziki ni Wabari. nigiye timu ya baro yitorero lima. Lakini walio wangu wana lango. Meko ote. Milango bafite muryango. Ibonde la akota. Bafite aho wataepuka Maizuluba ako. hiyo ziki. Zoma atika. Wale wangu ninawaandaa. Ini mwanga. Ninawaandaa. Ngalau wamo katikati ya dunia. Suruba. Lakini kanisa langu
nasimama imara, naendelea kuiandaa na nitaepuka ziki ya wakati huu ya dunia. Sema amina. Amen. Kanisa ndababwira kimwe gusa. Maana navuze ngo kufanya maombi haraka haraka ya siku 7, 3 za mafungo, 4 za kula na kutulia ndani ya kanisa. Mkiwa na hiyo maombi, nitawapanulia mpaka. Amen. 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 Pasipo hiyo maombi mpaka yenu inafungwa. Inahitaji maombi ili ipanuliwe na ipate kuwa mahali pema pazuri. Amen. Ibindi ndabibwira reve n'abapastor. Shokusha ko. Kwese cyo bahiro. Adobergare kare. Haleluya. Iweni macho basi. Sababu kanisa liko katika ziki. Katika ziki. Ulimwengu umeingilia kanisa. Ibi byose mubona by'impango n'impararo. Za nabu kanisa rikanabwa. Amavuta gashika nabuka, amavuta gashira. Ibibazo bikaba. Nimekaukiwa katika ziki. Lakini wale wa Mungu wa ukweli, abose baba kiri muri koridoro, nzamabwira ngo hari abantu bari muri koridoro batarashikira Yesu, batarashikira ubwiza bw'Imana, bari muri koridoro kandi baba mu kanisa. Abo ngabo hawataepuka ziki hiyo, ni lazima iwashike. Kini walioonana na Yesu hawezi waachilia, wako mikononi mwake. Anawatunza, anawahudumia. Siku moja watapenya, watafungua, kuna lango lao. Wapate kuzirika duniani. Amen. Mungu asifiwe. Asifiwe milele na milele. Kugira mugenzi wangu aratubitse. Nimburi mwone sarakubitse. Arakubitse. Sitiyo kubona. Aratubitse. Siki hii haitakusha. Haitakupata. Haiwezi kupata. Kabisa. Temprema. Mbonye isuri y'iyoziki zanditse mu nariko ndayirangije ndabikurikira. Ni isuri y'iterabwoba irarenze, iri hejuru ku rwego rwo hejuru, ngo izahanantura abari kuri rutare nibisiye, izabahanantura, igiye guhanantura, irarenze neza amashoshori, irahanantuye neza, watu wasio na msimamo mogedagare kosekera, irahanantuye abaririmbyi bo mu Kenyesi, irahanantuye abarevera n'ababishopu n'abapotre bariyo batari maso, irahanantuye neza mekola ngone irikijana jongolo magari katika irikijana zume ekai irikijana emene yatarias. Iweni macho. Nimburi muri Yesu neza, mubwire ngo gumamo neza. Nimburi Yesu neza. Nimburi muri Yesu neza gumamo. Nimburi Yesu neza gumamo. Ai nimburi muri Yesu neza gumamo. Nimburi muri Yesu neza gumamo. Gumamo. Mvumuka w'Imana asema Bwana amelas tumbira Yesu wenyine utuse kureba uri imbere yawe kuko bagiye guhanantuka. Mwumve rino jambo cyakarongo, Mana irambwiye ngo tumbira Yesu wenyine niwe banzaje kwizera, ngo reka kureba mu irugu ry'umuntu, ngo kuko muri barya batumbiriwe barebwa mu irugu bagiye guhanantugwamo tibahagazemwo neza. Ziki inawaondoa. Nimburi muri Yesu neza gumamo. Nimburi muri Yesu neza gumamo. Niba uri muri Yesu neza gumamo. Niba uri muri
Yesu neza gumamo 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 Sisteme y'abafreemason n'abailluminate yinjiye mu ikanisa. Monge akote bedagari yakasi. Illuminate na Freemason. Freemason bafite systeme yitwa demokrasi total. Uburenganzira bwuzuye usesuye. Ubwigenge usesuye. Ubwigenge bwose. Ngiki gikuyemo gihanantwe. Ubwigenge butaka. Ubwigenge. Mana yambwiye ngo byatangiye kera. Iyo systeme imaze gufata ubunyine yaruzuye barabonye naho binjirira barimo neza hagati. Barimo neza mu baririmbyi, barimo neza mu pastor, barimo neza mu bavuga butumwa, barimo neza. System imeisha ingia. Iyo ziki imeisha ingia kanisa. Kuite kimani mwiki. Mwicho muzabimenyera ni liberté total. Ngonda mipaka hakuna mipaka. Ni laisser aller. Hakuna mipaka. Hat. Passe partout. Mekokaya. Barangajisi. Yos. Tamugabo ntamugore. Takanisa ndasi. Misi mikeya. Kanisa inaingia kwa dunia. Isi yobowe na president. Yo umukiri, yo mukozi w'Imana. Yo umupagani. Isi yobowe n'abantu. Umuntu. Uwo yinji akontrole byose. System. Edega la kote. Ni muri Yesu neza. Gumama. Iyo habari na waeleze ni ya ukweli. Amen. Ukichunguza Amen. utayaona. Amen. Mahubiri ya dunia imeingia kwenye kanisa, kwenye mekaribakira. Makora kitaka. Adisafo meda na Mesalima akini mwanga. Nisikina lobani Ini dala. ankloma aklai. Imeingia kwenye Kome madhabahu. etikasi. Wanaanza kuhubiri Ini mwanga ya dunia peke yake. bonge ya kotani bori ya. Dunia iwabebe wa. Izini mwanga ya kaya. Nabonye isura aramazi menshi cyane. Suma atekaya. Barayinjiza kuri rutaya. Mwamara iratembana irajya. Gigi. Lulu. Yos. Andeya. Idashinze imizi muri Kristo. Anjengela. Idashinze imizi mu ma. Mekete bori. Batavomewe batashinze imizi. Mege gori. Irakurumze ngakujya kuruzi gwaturukiye mu murima w'ibigori. Irakurumze neza. Maizolo banga ya kari. Mazulu mekika. Forme de gloria de Ini sala. mwanga ya kita. Tripleta. Tranda la kota ambozi. Forme gloria. Mozengele kita. Okubera ko abantu batazaba bagifite macho ya kiroho. Roho Mtakatifu. Amaso y'umwuka. Ngo batazaba bagifite amaso y'umwuka. Ngo bagiye kubwirizwa ubutumwa ngo bwa realite bitarimo verite. Ngo bwa rezo afatika. Raisonnement. Raisonnement. Meke kota. Hakika obegari ya kasi. Somegari. Chilila. Sikuru wakada. Sumi ikini manga ya kika. Mesani ya Salama andini mwanda la koro. hakuna tena mahubiri Yauko. ya Roho Mtakatifu. Mwango wa kari. Nawaelezea ndugu zangu kanisa la Bwana. Mode gazala. Bonge ya kahikita. Raisonnement peke yake. Ushawishi wa dunia maingia. Pia soma. Ibifatika. Cyangwa tumari wo gukorera indati
hariho gukorera Imana, hariho gukorera system gukorera inda, hariho gukorera Imana. Raisonnement, Oh less. Sambola. réalité Itari verite. sans vérité. Ni kokika ankuma andomela. Ariria, la takari, tari matano brani. Sikizo la ka. Mandinge ekina Dane ko. sofermari. Kini wanga la kikalia si. Wanu mahandanda adobe. Maludu bendi zariake. Sikita hini inu mwanga. Manda la kikaseke. Vimini mwanga ya kikala. Granda la kotekeleza. Vimini wanga hina. Ingomiri wa kwisi. Meka. Nizo sambaza. Niyo inashare. Izo zose ngo zinjire mu ikanisa. Ingomiri hono. Ihagarariye isi. Niyo miryango yo gushayera. Soma. Pari eni kutaina. Basimije ijambo ryo gutinya gupfa k'ubugingo. Bakwereke gupfa k'umubiri. Ugire ngo wowe gutinya itica ubugingo, tinya itica umubiri no. System. Premaso. Kanisa la Bwana. Ebonga ya. Kama wewe wakati ni huu wako. Wakati mwingine tunaingia. System ni mara kufuatana. Hauwezi kabisa. Ziki kubwa. Ndababwiye ngo na bari imbere kuruta barakongoboka. None habari inyuma bazokongoboka bati. Bazokongoboka bati. Bazokongoboka bati. Bonge era. Bazokongoboka bati. Alongoloki Bazokongoboka bati. feme kitabori. Abavuga butumwa bakomeye beza b'Imana butumwa bwiza. Barahunze i Buraya. Barinjiye muri Amerika. Babateyeyo. Barahunze. Bahungiye muri Afrika. Afrika irahagurutse. Ibyukije umuna umugara. Kindabona imeze kujya kwifarashi. Yarakaye. Ifarashi. Sumengira. Umugara wayo bahagaze. Nahanga bizosingira. Nahanga bizoturikira. Isi yose iturutse Buraya. Abakozi b'Imana barahunze Buraya. Bonge egela. Bahunze bitabahunze Buraya. Mogela. Bahunze Freemason. Na bayima na system satanic. Ziki ya kanisa. Barahunze muri Amerika. Barabakurikiranye. Barahunze muri Afrika. Bazaturikiza imbaraga umuryango ni muri Afrika. Bazaturikiza ubwo mubasha n'imbaraga hano ngo ginjire muri Aziya. Bahere za Ubushinwa bararukane aba Freemason, aba daimoni, aba pepo. Hini mwanga ya katika. Ariko mfuye nabi. Ariko abantu bangi Imana ntibayisenga bapfuye nabi ba. Baragazima. Zibararukanye bapfuye. Bonde la casa kopaya. Ina soke. Luwa afluma soke bonde. No metara Madegeri katika soba. Agera no bakara. Andi masari ikini. Hina. Abapastor mwamuzafu. Mwihunuki. Unika. Zome ekolo. Jalo amogea. Bitabigiye gushira bino by'amasasu. Agiye kuba bitabu zitore. Zagake. Ziki. Shuma akoma. Nini Bwana? Bita minembwe. Irarangi. Amen. Agiye kuba bitabu. Amen. Bitabu za wenye za waamini. Bitabu za Abizera. Asome ela. Bambungu luanka ya kinas.
iningulwa de bodegari akatika atukuze Bwana wa majeshi. Uzutse we ngwino. Kweli. Uzutse we ngwino. Amen. Uzutse ngwino we. Amen. Uzutse bw'Imana ngwino. Amen. Uzutse bwo mwijuru ngwino. Ngwino. Imbaraga zo mwijuru ngwino. Ngwino. Imbaraga z'Imana ngwino. Ngwino. Tuvomere. Ngwino. Atadunike. Ngwino. Atadunikire. Ngwino. Ataduha amaso y'umwuka. Ngwino. Ataduha amatwi Ngwino. y'umwuka. Mwami w'abami data. Azagira amatwi ariko tibumva. Ubagira amaso ariko tibabona. Bibahunike ngo kugeza neza ngo bibarimbuye. Bibarimbuye. Kubera ko banzima. Ntibakise. Ayiwe. Juwini wanga yakata madomani yakakarikaria sini mikita zumwana langarakaniti zuma akumagaya ila maidala soke kariba Masaya irindi rimwe dushima Imana mara dutaha